خرجنا خاطر ساي جات القطرة اللي فايضة الكاس، قلقنا تخنقنا كا هما. ما تخافش من الكورونا؟ سا نيكزيست با حتى لتوا الكورونا بور موا، ما ريتش كورونا. وما تلبسش ماسك كي تخرج؟ لا خلت على ربي. لا قبل 11 راهو، قبل 11 راهو نحاولوا باش قبل 11 راهو ونكونوا منظمين وكا. Bon, personne n'est à l'abri, mais quand même, c'est passé. Je pense que c'est une vague. وقعدت معشتة. Mais par contre, وقتاش نوليو خايفين وقت اللي يرجعوا les voyages, les touristes. Voilà, là, ça devient un peu risqué. Ou par exemple, le port de masque dans un endroit, يبدا مسكر. Par exemple, dans une banque ou dans un magasin, ولا حاجة, tu portes le masque. Mais à l'air libre, هكا والكل, il y a pas de quoi. Et on a envie de respirer l'air libre de Sidi Bou Saïd. On a l'expérience, évidemment, de Taoura. Franchement, on n'a pas paniqué, on a respecté le couvre-feu, on était compréhensifs. Et c'était vital pour nous, et spontané. Inch'Allah, là, on récolte les fruits d'un confinement sévère. Et réussi. On est heureux que Inch'Allah نجزناها. ونتسميو احنا en tant que pays معناتها l'Afrique du Nord, on a bien respecté le confinement. على خاطر en plus عملوا لنا des restrictions من الأول الكل on les a appliquées. C'est pour ça qu'on a un taux très très faible. Depuis 3 jours on a 0 cas معناتها. On a très bien géré la situation, je trouve, même par rapport à des pays européens. Franchement, avec le peu de moyens qu'on a, bravo, voilà, bravo pour notre ministère. أول واحد يسكر جماعة سيدي بو سعيد، أول جماعة سيدي بو سعيد أول واحد يسكرنا احنا في تونس هو جماعة سيدي بو سعيد. ودريتوا برشا؟ أكيد برشا، مش أكثر ما تصور أنت. صارش خدام وضوء وكري وتعرف سيدي بو سعيد المنطقة السياحية كراوات غالية. خدينا زي ما خدت الناس، خدينا القوم والرجال والكمامات والتنيات موجودين ما موجودة. والله نحس روحي دايرة جناح باش نطير. أنا فرحان. هذه نقولوا احنا غصة وتنحت منها الحمد لله. إن شاء الله يكون واحد الباس. Et là, je me sens très très bien à la maison. Par contre, juste, مشكلة صغيرة بنتي donc elle s'ennuie énormément. Donc, نخرجها هكا قلت توا comme bien le déconfinement. Donc du coup, je me suis dit, mais تصورش باش يكون برشا عباد فما راه. معناتها قلت forcément juste جمعت الحومة كوا. حومتنا هنا في سيدي بو سعيد الناس معناتها لي فوازان كوا وكل شيء. بامبورتون العباد قاعدة تجي معناتها وكل شيء ويخرجوا واحد وكل. معناتها أنا pour moi c'est un peu bizarre, ça me fait un peu peur. فهمت؟ Mais on doit faire avec. العباد لازمها هيجين دو في معناتها تولي تستعملها كل يوم معناتها سي اوسي سامبل كو سا معناتها نحاولوا نتأقلموا مع العباد نحاولوا انا باغ اكزومبل نهار اللي نشوفك نقول لك عسلامه من بعيد فهمتني اون تروف ان اوتر مويان باش نسلموا بيه فهمتني الهيجين زاد الناس الكل تحاول تنظف من روحها تغسل يديها كونستامون كل شيء معناتها ابخي تو حاجه ماهيش مش صعيبه نجموا نتعاملوا معاها معناتها. تمام قاعدين على العتبه تاع القهاوي يبعدوا شويه باش نعملوا عمليه تعقيم. يسمعوا من بعد القهاوي باش نعملوا عمليه تعقيم. Voilà, et on se sent très très bien, on a barcha confiné, mais enfin c'est pour la première fois, il y a notre jour dans un espace public, on fera barcha bid, on chauffe barcha bid. C'est un changement. On est d'accord, ces efforts, les zmouines à l'autre. Enfin, on essaye de respecter le confinement, de respecter l'ordre, c'est dans le couvre-feu. Donc juste, je n'ai pas le dos là, qui s'embête de l'ordre en nageant. Mais les mesures, on est d'accord avec ça. صغيرة